Nangmen pu la. Nangmen si than tha. Nangmen pu la. Hello friends, welcome back to my YouTube channel Karbi Himen. Pini a-video pulo tangte nangtum title lapen thumbnail kelang pen sitame chinipo. To tangte a-video le pangcheng pon phit lonang. Habit side hem idon sita theklongle jo. Nanglitum ta theklongpo. Jo. Ron nangpaklang laplo, hem idon ta ave mati di. Tam bomlo jo. Sitame lele chot lang, arni ta sopik an. Sitame adim an palepo. Non jo, helo hoi lang. Oh, lake. Si non neli adim an palepo de, nanglitum ta kecheng pen kejut laso video nanglang thor tha. Jo, habit side lo, latum kedo along ta. Rit pu kavelo. Hidi mate do, sitame lake ipor por pen mati di hidi. Ke, barikha isi an pen mati di. Jo, ingkreng ahut pulote monit inut inut ta theklonglelo. Jo, adim abang lahenlo. Lepo. Lapu penlo, neli kevang ke habit side mati di jo. Hem pu kavelo. Jo. Jo, non abang ke adim an lepo. Ilitum Karbi atum ke di. Nani ne kedo. Dolang habit ajo ta ho, nani inglong ta ho. Ilitum Karbi atum ke lasonsi ke-ong. Nangmen pu la. Nangmen si than tha. Nangmen pu la. Arni sopik di. Arni sopik, arni sopik di. Arni ta do di. Ha rong si kedo me ma dak si kedo me lo. Dak do me mu di. Dak ketomon vangpik di ho, kephang-ok ta phang-ok-e di. Arong kephang-ok pikpik di. Arong ke monit dopik di. Dak kedo jet an kedo me. Lai kopi ahem la ya. Dak ke voroi ma ya. Non abang ke neli adim pali an hedi mane osomar atum side. Apupu ke ok kiri ta ho, to pai abang harong namjui pusi neli arju pen nangchethan hedi, lam an ma ya, apu si neli ta. Oh, ya apu lo jo. Jo. Ok chisi ta ha. Senggi long elo ya, senggi. Elo. Chuchi pading bik ya. Chuchi pading bik lake. Ya. Mane hedi, apo abang ke ano ingthong hoi. Lason hedi ili kangki hedi ase pathe pikpik nai. Lasi pini a-video abang ke la-an avelo, lasi nanglitum neli channel along akimi lang mate subscribe ik tha lapen like, comment and share ik tha. Lasi neli dam pusitame neli thangta pi pajir ik mo avedet mati di, lasi neli sitame keduk keduk side mati di ili Karbi atum ke hedi. Amatsi neli ta la-an video selam ajir pading-o-edet ason lo. Nanglitum aphan nangpachinilo, la-an det sitame.